Australia believes we can make the biggest difference by focusing our efforts in our neighbourhood. And to that end, we work in partnership with Southeast Asian countries to combat human trafficking, including through the APTIP program. This program has a gender-sensitive response to the crime of trafficking. It involves understanding and addressing the experience of women and girls, men and boys who fall victim to traffickers, and working with our partners in criminal justice agencies to strengthen the role of women as justice makers. ในตอนแรกๆไปอยู่โรงพักเนี่ยป๋าก็คือพวกดาบแก่ๆเขาก็จะไม่ค่อยที่ให้ความเคารพเราสักเท่าไหร่เราก็จะแบบเขาก็จะเห็นเป็นผู้หมวดเด็กๆติด1 ดาว2 ดาวนะคะก็จะแบบเป็นไงบ้างนะถามข้อกฎหมายเราถามวิธีการทำงานของเราแล้วก็เหมือนจะอย่างว่าเราทำงานได้ไหมไหวไหมทำงานกลางคืนได้ไหมเข้าเวรกลางคืนได้หรือเปล่างานหนักๆนี่ไหวไหมสู้ไหวไหมនឹងខ្ញុំអាចផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ពួកគាត់បានគឺតាមរយៈទី1គឺនឹងខ្ញុំខំប្រឹងដោយខ្លួនឯងខំប្រឹងពង្រឹងសមត្ថភាពខំប្រឹងស្វែងរកចំណេះដឹងសិក្សាពាក់ព័ន្ធនឹងប្រព័ន្ធច្បាប់ហើយរាល់ការងារដែលថ្នាក់ដឹកនាំបកគលឲ្យគឺនឹងខ្ញុំធ្វើបានដោយជោគជ័យហើយមានការកោតសរសើរត្រឡប់ទៅអង្គភាពវិញទៀតဒီအမျိုးသမီးတွေပေါ်မှာကျွန်တော်တို့နိုင်ငံကအမျိုးသားတွေရဲ့ထားရှိပေးတဲ့စိတ်ထားတွေကိုအမျိုးသမီးတွေဟာဆိုလို့ရှိရင်ပြောရင်တော့ခက်ခဲတဲ့နေရာမှာတာဝန်ထမ်းဆောင်ဖို့အတွက်တော့အဆင်ပြေမှုနည်းတဲ့အတွက်ဒါမျိုးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီအမျိုးသမီးအများစုမှာဆိုလို့ရှိရင်ရုံးတွေကိုရခင်တော့ကတော့ရုံးတွေကိုအဓိကထားပြီးတော့တာဝန်ထမ်းဆောင်စေခဲ့ပါတယ်ဒီအမျိုးသမီးတွေတာဝန်ပေးအပ်လာတဲ့အပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ရဲတပ်ဖွဲ့နဲ့ကောင်းမွန်တဲ့တက်ရောက်မှုတွေအများကြီးရှိခဲ့ပါတယ်ผู้ชายบางคนเขาอาจจะถูกเลี้ยงดูเติบโตในระบบแบบชายเป็นใหญ่เขาคิดแบบผู้ชายโดยไม่ได้คิดถึงสภาพจิตใจของผู้หญิงที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรงมาแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่พูดคุยกันแล้วก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสำนวนการสอบสวนแล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษได้បាននាងខ្ញុំជ្រើសរើសធ្វើជាមន្ត្រីនគរបាលពីព្រោះមន្ត្រីនគរបាលគឺជាគោលបំណងរបស់ខ្ញុំហើយក៏ជាឆន្ទៈនាងខ្ញុំចង់ចូលរួមការពារចូលរួមចំណាយការពារថែរក្សាសុខសុវត្ថិភាពជូនជាប្រវត្តិជាពិសេសនោះគឺចង់បង្ហាញសមត្ថភាពថាស្ត្រីក៏អាចចូលរួមធ្វើការងារក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលជាប៉ូលីសស្ត្រីការពារសន្តិសុខជូនជាប្រវត្តិបានដូចជាបរិះដែរဒီ FTIC ကကျမတို့လူကုန်ကူးမှုတားဆီးနေရတဲ့ဖွဲ့တွေအတွက်ဒီအခြေခံစုံစမ်းစစ်ဆေးရေးသင်တန်းတွေကိုပေးတယ်ဒီကျမတို့နိုင်ငံတကာမှာလူကုန်ကူးမှုစုံစမ်းစစ်ဆေးတဲ့အတွေ့အကြုံတွေဘဟုတုတတွေကိုပြန်ပြီးတော့ရှယ်ပေးတယ်ဒီလူကုန်ကူးမှုစုံစမ်းဖော်ထုတ်တဲ့နည်းလမ်းတွေကိုလည်းနိုင်ငံတကာမှာကျင့်သုံးတဲ့နည်းလမ်းတွေကိုလည်းတင်ကြားပို့ချပေးတဲ့အတွက်ကျမတို့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ကိုက်ညီတဲ့လူကုန်ကူးမှုစုံစမ်းစစ်ဆေးတဲ့နည်းလမ်းတွေကိုလည်း active ကနေပြီးတော့ရရှိတယ်အလွန်အကျိုးရှိတဲ့ဒီလှုပ်ဆောင်ချက်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်အခုဒီနောက်ပိုင်းမှာကျတော့အခြားအဆင့်ရောအရာရှိအဆင့်ရော4000ကျော်လောက်အလောက်ထိကိုဒီ9နှစ်အတွင်းမှာပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွင်းမှာတိုးတက်လာပါတယ်ဒါကလေဒီအမျိုးသမီးတွေကဒီမုကင်းတွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်စုံစမ်းစစ်ဆေးခြင်းတွေမှာစိတ်ဝင်စားတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုဖော်ပြပါတယ်အမြဲကြိုးစားနေပါကိုအမြဲ skill ပြည့်အောင်နေအရေးချင်းရှိအောင်နေလေ့လာစရာသင်ယူစရာရှိတာကိုအမြဲလေ့လာသင်ယူနေပါအချိန်အခါအခွင့်အရေးပေးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီအခွင့်အရေးကိုကျွန်တော်တို့ရရှိခံစားရမှာខ្ញុំយល់ថាក្រមប្រតិបត្តិ gender ដែលបានដាក់ឲ្យប្រើប្រាស់នេះគឺមានសារៈសំខាន់ដល់ខ្ញុំខ្លាំងណាស់ព្រោះអីត្រូវបានអភិវឌ្ឍជាថ្មីនៅអត្តចរិតអកប្បកិរិយាក្នុងការធ្វើការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងអំពើជួញដូរមនុស្សចាហើយនឹងក្នុងការទំនាក់ទំនងជាមួយអង្គភាពដទៃឬក៏ជាមួយសាធារណជន
យើងឃើញថាស្ត្រីដែលធ្លាប់តែជាមនុស្សម្នាក់ដែលបម្រើការនៅក្នុងការិយាល័យឬក៏ត្រូវបានគេដាក់ឲ្យធ្វើការជាគ្រាន់តែជាមនុស្សមួយជាអ្នកលើកទឹកតែជាអ្នកបោសសម្អាតនៅក្នុងការិយាល័យឬក៏វាយឯកសារផ្សេងនោះឥឡូវនេះស្ត្រីបានប្រែក្លាយជាពិសេសគឺស្ត្រីគឺមានការទទួលខុសត្រូវខ្ពស់ទៅលើទូនាទីនិងភារកិច្ចរបស់គាត់ដែលថ្នាក់ដឹកនាំរបស់គាត់បកគលឲ្យបាទអញ្ចឹងគឺខ្ញុំឃើញថាសង្កេតឃើញថាអាកប្បកិរិយារបស់ស្ត្រីនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺមានការផ្លាស់ប្ដូរច្រើនមែនទែនបើប្រៀបធៀបកាលពីកន្លងមកកាលពីអតីតកាលပြည်သူလူထုပိုင်းကတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ကလူကုန်ကူးနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်တို့လူကုန်ကူးတပ်ဖွဲ့တွေရောမြန်မာနိုင်ငံရဲတပ်ဖွဲ့အားလုံးကနေရာတိုင်းမှာကျွန်တော်ကအသိပညာပေးလုပ်ငန်းတွေလုပ်တာပေါ့နော် Trafficking in persons is an inherently gendered crime. Your gender can determine whether or not you're trafficked and for what reason. By its definition, trafficking in persons requires the abuse of power, coercion, and often violence. แอปทิปก็เป็นองค์กรที่สนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะในการทำงานโดยเฉพาะในเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะนอกจากช่วยในเรื่องของทรัพยากรแน่นอนเพราะว่าได้สนับสนุนกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยก็ทำให้ได้องค์ความรู้ได้ความรู้ใหม่ๆนะคะแล้วก็ได้มีเวทีนะคะในการพูดคุยกันนะคะในการทำงานซึ่งทำให้การทำงานของภาครัฐเองเนี่ยซึ่งน่าจะรวมไปถึงภาคเอกชนของทุกประเทศในอาเซียนด้วยเนี่ยได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นเพิ่มพูนศักยภาพมากขึ้นนะคะมันต้องให้ความรู้นะมันถึงจะเข้าใจว่าทำไมต้องเสมอภาคกันระหว่างเพศชายเพศหญิงนะโดยเฉพาะทุกวันนี้มีเพศที่3เพศอะไรออกมาเยอะแยะเลยซึ่งเราก็ต้องให้การดูแลให้ความตระหนักให้ความเคารพความเป็นมนุษย์ทุกคนนะฮะถ้าเข้าใจตรงนี้ gender equality นี่โอเคเลยการทำงานของประชาคมอาเซียนเนี่ยจริงๆแล้วในส่วนของกรมเนี่ยก็ทำงานเกี่ยวกับผู้หญิงในหลายประเด็นนะคะในเรื่องของค้ามนุษย์อันนี้ในวันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญมากในบริบทของอาเซียนเนี่ยสำคัญที่สุดคือในเรื่องของการร่วมมือกันการแชร์ตัวอย่างที่ดีการแชร์ข้อมูลนะคะอย่างวันนี้สิ่งที่ได้ก็คือเราได้เห็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรานะคะในขณะเดียวกันเราก็มีโอกาสแชร์สิ่งที่ประเทศไทยทำแล้วก็ประสบความสำเร็จซึ่งประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยในอาเซียนก็น่าจะได้เรียนรู้ด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้จะทำให้การทำงานเรื่องของการค้ามนุษย์แล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมบทบาทของผู้หญิงทั่วๆไปได้รับความสำเร็จเพิ่มขึ้นนะคะ I think as an Australian aid program, gender is at the centre of everything we do. And the big message I'm starting to get, apart from the great work that's been done right around the ASEAN region, is that gender equality promotes better policing, it promotes better prosecutions, and in the end, it's going to act as a disincentive to trafficking. Two things that have been important from this workshop. The first is that there's a really comprehensive and inclusive understanding of what gender means, but then moving on to deeper issues like women being engaged in investigative roles, not marginal roles in the police force. I encourage police young officers to keep going forward. There are lots of opportunities for us in the police institution, and moving forward is a great possibility. So I encourage young police officers to keep yourself educated because every day is a learning day. Gender equality is central to Australia's overseas development assistance, trade policy and diplomatic efforts. It's important to understand the gender dimensions of trafficking in persons and the application of gender-responsive approaches and principles. Increasing women's active role in policing is gradually changing the priorities and approaches for policing and its treatment of victims. But we still need to strive to increase the number of women at all levels and in all areas of policing and law enforcement. Our neighbours across ASEAN are building strategies to eliminate sex discrimination and challenging traditional gender roles within criminal justice agencies.
I congratulate them on their progress and recognise the women working to end human trafficking. Australia will continue to support you.